Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Oktivindi Irastuti dari Prodi Perbankan Syariah. Di sini saya akan menjelaskan tentang tata cara sholat. Yang pertama, niat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, Sami'tu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yaqulu innamal a'malu binniyati wa innama imri'in ma nawa. Artinya, aku mendengar Rasulullah bersabda, sesungguhnya amalan itu hanyalah tergantung niatnya dan setiap orang hanya mendapatkan apa yang diniatkannya. Niat di dalam sholat tidak perlu diucapkan karena takutnya mengganggu jemaah yang lain. Tidak dijumpai dalil baik dari Al-Quran maupun hadis yang sahih tentang hal ini. Oleh karena itu, pengucapan tidak perlu dilakukan karena ini termasuk perbuatan yang tidak dicontohkan. Selanjutnya, takbir. Rasulullah mengangkat tangan bersamaan dengan ucapan takbir Allahu Akbar. Terkadang beliau juga mengangkat tangannya setelah pengucapan takbir. Terkadang juga sebelum takbir. Beliau mengangkat kedua tangannya sejajar dengan pundak atau bahu. Bersedekap. Rasulullah meletakkan tangan kanannya pada lengan hasta tangan kirinya. Terkadang juga beliau meletakkan tangan kanannya pada lengan hasta tangan kirinya dan beliau bersedekap di dadanya. Terkadang juga beliau meletakkan telapak tangan kanannya di atas punggung telapak tangan kirinya, pergelangan dengan lengan kirinya. Rasulullah juga terkadang menggenggam jari-jari tangan kanannya pada hasta tangan kirinya. Selanjutnya, doa iftitah. Ada beberapa macam bentuk lafaz doa iftitah. Contohnya seperti di gambar berikut ini. Membaca ta'awuz dilanjutkan dengan membaca bismillah. Dilanjutkan dengan membaca surat Al-Fatihah. Dan dilanjutkan dengan bacaan surat-surat lainnya atau surat-surat pendek. Selanjutnya, ruku. Ada beberapa ketentuan yang bisa dijadikan pedoman pada saat ruku. Di antaranya adalah setelah membaca ayat Al-Quran, Rasulullah berhenti sejenak, lalu mengangkat tangan, bertakbir dan ruku. Beliau meletakkan tangan pada kedua lututnya, beliau menggerakkan jari jemarinya, beliau meluruskan punggungnya, beliau tidak mendongakkan atau menundukkan kepala saat ruku, tetapi tengah-tengah antara keduanya. Orang-orang yang tidak menyempurnakan rukunya merupakan pencuri yang paling jahat, yaitu pencuri dalam sholat. Sesungguhnya tidak sah sholat orang yang tidak meluruskan punggungnya saat sholat dalam ruku dan sujud. Dianjurkan melamakan ruku. Dilarang membaca Al-Quran dalam ruku dan sujud. Ketika ruku, Rasulullah membaca Subhana Rabbiyal Azimi. Pada kesempatan lain, beliau membaca Subhana Rabbiyal Azimi wa bihamdi sebanyak 3 kali. Dan Subhanakallahu Rabbana wa bihamdika Allahumma gfirli. Setelah itu, iktidal. Nabi bangkit dari ruku dengan membaca Sami'allahu liman hamidah. Doa-doa pada waktu iktidal ada beberapa macam, diantaranya Rabbana lakal hamdu, Rabbana lakal walhamdu, Allahumma Rabbana lakal hamdu. Sujud. Rasulullah bertakbir untuk sujud. Terkadang beliau mengangkat kedua tangannya ketika hendak sujud. Beliau mendahulukan kedua tangannya daripada lutut saat hendak turun ketika akan sujud. Rasulullah sujud di antara 7 anggota sujud. Rasulullah meletakkan kedua tangannya sejajar dengan bahu, kadang juga meletakkan kedua tangannya sejajar dengan daun telinga. Rasulullah merapatkan jari jemarinya, beliau merapatkan kedua tumitnya, dan menegakkan telapak kakinya. Beliau mengangkat kedua lengannya dengan menjauhkan dari lambungnya sampai warna putih ketiaknya terlihat. Bila menjadi makmum, tidak perlu melebarkan kedua tangannya, sehingga mengganggu orang lain di sebelahnya. Disunahkan tumakninah dan memperbanyak doa ketika sujud. Dilarang membaca Al-Quran di waktu sujud. Doa ketika sujud diantaranya Subhana Rabbiyal A'la, Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Duduk di antara 2 sujud. Rasulullah menegakkan telapak kaki kanannya dan menghadapkan jari-jari kakinya ke arah kiblat. Rasulullah duduk di atas telapak kaki kirinya. Terkadang beliau duduk iq'ah
yaitu duduk di atas kedua tumitnya dengan jari-jari kaki menghadap ke kiblat. Dan beliau membaca doa, Allahumma gfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wafu'ani. Kemudian menjelang berdiri beliau melakukan duduk istirahat. Kemudian beliau dengan bertumpu pada kedua tangan dan mengepalkan jari-jarinya ke tanah dan melakukan ajj. Rasulullah ajj dalam sholatnya. Terkadang beliau bertumpu pada telapak tangannya tanpa mengepalkan jari-jarinya. Gerakan-gerakan tadi diulang pada setiap rakaat. Tasyahud awal. Rasulullah duduk iftirashi pada sholat 2 rakaat. Pada saat duduk untuk tasyahud awal pada sholat 3 atau 4 rakaat, beliau meletakkan tangan kanannya di atas paha kanan atau lutut kanan. Beliau meletakkan tangan kirinya di atas paha kiri atau lutut kiri. Beliau mengacungkan telunjuknya ke arah kiblat. Beliau menggerak-gerakkan jari telunjuknya. Beliau mengarahkan pandangan mata ke arah telunjuk. Tasyahud akhir. Punggung telapak kaki kiri menempel ke tanah, ujung kaki kiri dan kaki kanan berada pada satu sisi kanan, dan beliau menjadikan kaki kirinya berada di bawah paha dan betis kaki kanannya. Beliau menegakkan telapak kaki kanannya dan terkadang mendatarkannya. Contoh selawat yang kedua, Allahumma sholli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama sholaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala alihi Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Yang terakhir, salam. Nabi mengucapkan salam dengan berpaling ke arah kanan seraya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sehingga pipi kanannya yang putih kemudian berpaling ke kiri mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi.